Ang satuyang tema ngunya na pagkaldaw mapadapit sa right of way. Kaya ngunyan pag-urulayan tayan, may bisita kita digdi na iyo po ang nagrereklamo, siya si Mr. Rafael Robos. Masiram na hapon, Rafael. Ay na hapon man po, sir. Opo, taga saing katabi. Um, Taga Barangay 7 Banyo po ako, pero nakaista na po kami sa Barangay 5 Sagmenta. Duman po ang property kan sa kuyang lolo. Pirang taong ka na, Rafael? Ako po 35, 35, single? single po. Single, ayan. Okay, ano ining ipinagrereklamo mong mapadapit sa right of way? Ini pong mapadapit po sa samuyang right of way. And then aside po duman sa right of way, piga ko pa po ini pong duwa kong kataning na nakadara pasinda sa property mi. Saan pala ining property na pigi-restoryahan ta? Anong lokasyon kayo niya? Sa Barangay 5 po. Sa Barangay Sagmin. 5, Sagmin. May kataning kamong duwa na sabi mo nakadarakan property nindo. Plus ining right of way. Anong gustong sabihin mo kang right of way? Day kamong agihan mo niyan? May right of way po, pero bako po access siya pag Natapirang kwan lang. siguro po di nga ni po ito ma 1 meter eh. Kasi Day ma 1 meter. opo, siguro ang sa pagkakaaram ko po sir, ang right of way is 2 or 3 something ganun. Meters. Yeah. Sige, maintindihan tayo na chan. So, day nga ni 1 meter ang kwan mo, kaya bakong accessible. Pero, nakakaagyan tawo. Nakakaagi man po. Motorsiklo. Hindi po. Day na motorsiklo, lalo na ang tricycle. Yes po. Lalo na ang auto. Yes po. Okay. Ining property nindo na sa laog-laog. Nasa laog po. Kaya, Kaya pirang hiwas kang property nindo. 50 square meters lang po ini sir. Kami po ang nasa laog. Taka mo ang nasa laog. Okay. Nakaulay mo na ining mga pigsasabi mong nakadara kan right of way, nakalaog duman? Pinaapod ko na po sinda sir sa barangay. Kaso day po kami na settle. Especially po ining pigko-complain kong nasa inutan mi si Mr. Rioder. Ang pigparapaampang niya po kaya sa muya itong manugang niya. Bako siya mismo. Opo. Niyaon man po siya, pero ang manugang niya po ang nagparapaki. So anong nangyari? Kan ururo nindo sa barangay, mapadapit digdi sa problema gini? Day po kami na settle. Supposed to be po, dapat po, maano na po kami sa korte. Kaso po, siyempre po, sa man po, sa medyo kadaihan man, day pa po minaano sa korte po. Kaya po, pinaano po ako didi kang ama ko na mag-ano daw po didi. Para maintindihan. Okay. So 50 square meter ang property nindo na nasa laog-laog. Alagad, duman sa inutan nindo, may duwang propiedad pa. Sa inutan mi po, and then sa ibong pong gilid. Ito pong Sukay Villanueva. Okay. Itong sa inutan kay Nelson, na kaya sadit ang right of way nindo. So, kan mag-urunong ka mo sa barangay, abo man nindang hiwasan. So, Nagtao man po sinda kidiit na pero ining propiedad ninda, dakula, property ninda, o sa dayman? 50 square meters Man, po. Opo. ang sa inda. Then, Tigdiringit man sana. Sir, piga insist kaya itong manugang niya na ininganingiyang so para po bagang may overpass ang arong ninda ginibo na po kaya itong right of way man so kaya day ninda inagi sa taas ninda binakal na po kaya ito so bagi day ko na po aram kung pera po ang kadakulaan kang daga niya. So, ano ang gusto mong mangyari na kuta na magdakula so right of way nindo na maging accessible? Sana po pag po syempre po bako man po kaya kami mga hayop na nagasuksok sa lungga. Sorry po kung ko. And then kung araman lang po ninda na nakadarasinda kasi iya man po ang ebidensya. Nata po pagpara ang paninda ang ay piga kuha pa po ninda ang bako ninda.
Okay. Mga tugang pinagmaray ko ta na kang programang initabang legal tabang ora mismo na makaampang mandigdi ining ipinagrereklamo na si Mr. Nelson Luder asin si Imelda Villanueva Carandang alagad day po nagdigdi. Day po nakadigdi sa studio. Ang sunod ko ta na, pig-try mi na apudan, alagad day po nagasimbag sa telepono, kaya day mi makuanlado kan duang personang ini, kung ano man kuta na ang masasabi ninda, mapadapit digdi sa ipinagrereklamo ni Rafael Robos. Lubos. Rafael Lubos. Tama. Rubos man ang gano'n. Naku, data daw Rubos ang nakabugtak digdi. Pag Rubos ini ang kasunod ka ini, Drive Max na. Pagkatapos kan kuan, ang sunod kan, mga kuya na. So, inaapod na, ano ito? Okay. So, si Rafael Lobos. So, dahil po nakakuan, saka unattended po ang telepono kay itong kuan. Mga tugang, mga kabarangay, sa samuyang pagbabalik, ikukonsulta ta ining isyo para maintindihan ta, piraman ang God ang pinagsasabi kan batas na dapat na sukol kang right of way na inaapod. Asin kung ano ang magiging hapol ni Rafael Lobos, digdi sa pigsasabi niya na problema ninda dyan sa right of way at saka pigsasabing nalaog, so propiedad, mga tugang kang duwan niyang kataning at saka nasa inutan.